nyigisho. Wa kane w'indwi dufise inkuru nyigisho. Inkuru nyigisho rero no munsi ni inkuru y'umwana yanse kumvira abavyeyi biwe akaba byabereye mu gihugu kibanyi ca Kongo. Ni mu gihugu rero kibanyi ca Kongo aho ino nkuru yabereye, aho benshi basanze bazi bitwa Ibukavu. Ni inkuru y'umwana yitwa Salima, umwana w'umukobwa yavukiye mu muryango ikizwe cyane, yavukiye mu muryango Rukristo, aho abavyeyi bagerageje kumuha indero runtu, indero ikwiranye n'ijambo ry'Imana nk'uko ijambo ribisaba abavyeyi ku bana babo. Salima rero yakuze ari umwana w'indero, yakuze ari umwana w'icitegererezo ciza mu bandi bivanye n'indero abavyeyi biwe bari baramuhaye. Niho amaze gutangura amashure yisumbuye, ayo bitwa secondaire mu Gifaransa, avuye muri primaire yinjiye secondaire, niho umwana Salima bamutwara kwiga mu kigo. Amaze kuja kwiga mu kigo, mama wiwe yaramutekereye impanuro zitari nke, aho yamubwiye ati mwana wanje uraba maso, aho ugiye guhura n'abandi bana batandukanye bafise imico utamenyereye, bafise imigenzo udasanzwe umenyereye, ariko ntibizokwice ingeso nziza twakwigishije n'imico myiza twaguhaye nk'abavyeyi bawe. Na papa mu kumusezera asaba kandi kumutekerera akajambo ati mwana wanje uribuka yuko uri umwana wa Kristo, uribuka indero twaguhaye abariyo uzogira. Salima yaravyumvise, mbese asezeranira abavyeyi biwe yuko atazigera arenga ku ndero bamutoje kuva akiri umwana. Salima rero yagiye kwigira mu kigo. Amaze gushika mu kigo, muri mwebwe hariho abize mu internat, murabizi ukuntu bigenda ukiri mushasha, barakwakira bakakunyuzura, birakugura mu minsi ya mbere, ariko uko ugenda uramenyera usanga wabaye nk'abandi bose ukanavyishimira. Niho rero Salima bamaze kumwakira yabonye abana bafise imico itandukanye, aho harimo n'umukobwa wo mu lesbienne, umukobwa aba lesbienne sinzi ko mu bitahura nibajya abakobwa bafise ibyumviro nk'iby'abahungu, usanga mbere bakora imibonano mpuzabitsina abakobwa ku bakobwa. Harimo umukobwa umwe wo mu lesbienne yari muri iyo internat, hakaba harimo n'abandi bakobwa benshi b'imico itandukanye b'abanyamuji bakunda ikirori, bafite ubuzima nyene basa n'abisi, bitandukanye nuko Salima wacu we yaramenyereye, bitandukanye nuko Salima wacu yakuze ameze. Salima muri make ntago vyamworoheye, ariko yaje kuhakura umugenzi umwe bari bafite imico imwe, nawe nyene yari umwana atuje akijijwe, yari umwana w'indero w'ubuntu, mbese yarahamaze umwaka niwe yabaye hafi Salima aramwakira kugira ngo ntibize bimugore cyane, mbese amubera umugenzi mu guhanurana mu buzima bwa misi yose. Niho rero Salima abagenzi bajya b'abanyamuji batangura kumwigisha ati ivyo bintu muba murimo ntabwo biryoshe ku mwana ngana nawe, ati raba twebwe turasohoka hanze tugahura n'abagenzi bacu bakaturisha ubuzima tukamera neza tukambara tukabegwa, ariko mwebwe mwama mwambaye ibintu ibibaboha, ibintu bigwebeteza ku birenge, ibintu tutasobanukirwa n'ivyari byo, ati mbega mwe muri abakecuru canke muri abantu bubu nyene. Salima ntiyavyemeye kuko yaragifise wa mutima w'ubumuntu yakuranye. Niho rero uyo mukobwa wo mu lesbienne yagerageje incuro nyinshi cyane kuba yofata ku mvu cyangwa se agamusambanya Salima umukobwa mugenzi wiwe, ariko Imana yarakinze uko yashaka kubikora. Abonye Salima ari wenyene muri doctoire, ujya mugenzi we w'umusenzi yaba yahasirutse, Imana ikomeza kumuzigama mu buraro. Salima amaze gukwiza ukwezi kumwe n'igice ari muri internat, niho yatangura guhinduka, atangura kwishira kuri bagenzi b'abanyamuji, atangura guhindura comportement cyangwa se ingeso, imyitwarire, atangura kuba uwundi muntu. Wa mugenzi we asenga ambwira ati Salima ibintu uri kurakora ntabwo ari byiza, ariko uraraba ivyo bintu ubihebe kuko nta na hamwe bizogushikana. Salima atangura kwambara impenereza, Salima atangura guhindura style viwe yose arayihindura. Niho rero umunsi umwe w'abagenzi bamubwira ati Salima ngwino tugende tuguhuza n'abagenzi bacu. Baramutwara Salima bamuhuza n'abagenzi babo, barabagabo bakuze bangana na bapapa babo, baza bakabatora mu miduga bakabatwara. Ku nshuro ya mbere Salima aba ajyamanye n'umugabo, mbese uyo mugabo aramukura ubukumi bwiwe. Ku munsi wa mbere Salima atakaza ubukumi bwiwe.
nivyo yarababaye ko bwa bwa mbere ariko yarabibandanyije kuko yasanze bimuryohera mbese abigira ubuzima bwiwe ubuzima burahinduka Salima wacu wa kera siwe yarakiri Salima w'ico gihe mama wabo mama Salima niho yaza kuraba umukobwa wiwe ku kigo arabuko ari karabandanya mu vyigwa mbese no mu bindi amaze kuhashika Salima haza umurezi kumuhamagara ati mama wawe yaje kukuraba ico gihe Salima yari yambaye nk'abandi bose yaramaze guhindura imico niho kuca yiruka muri doctoire abanza guhindura yambara za muzitwe za kera birebire afunga no mu mutwe agenda kwita mama wiwe baravugana araheza Salima asubira mu kigo akura kandi za muzu mama ntiyigeze amenya na kimwe ko umwana we Salima yoba yarahindutse cyangwa se barahinduye comportement nk'iyo yarasanzwe afise kuko yabona amenga vyose ni sawa Salima yabandanyije ubwo buzima buteye isoni abibamwo niho rero umugenzi wiwe umwe muri abo babana mu kigo yaza guhabwa imodoka n'umuhabara w'umuzungu yari afite bakundanye mbese we yaboneka mu kigo gake yatonda ashaka bamutazira ko ari mu boss lady w'ikigo mu banyeshuri aza guhabwa imodoka n'umuhabara Salima nawe abonye ya modoka aravyifuza ariko ntiyari bwarumwe nawo muhabara yo mukorera nk'ivyo kandi dusubira inyuma gato ya Salima iwawe yari afite ubuzima bwiza nta kibazo na kimwe yarabuze ni hamwe gusa itama no kwigana imico mibi ya kino gihe ivyo bitango modernité ariko twibuke ko mu mana ata modernité ibaho Salima rero yabandanije ubwo buzima arabubamwo niho rero Angel X papa we yaza kumuraba aramukorera surprise agenda muri docteur asanga Salima yambaye ibitera soni asanga Salima yarahindutse asigaye ameze nk'abakobwa bisi asigaye ari undi muntu papa wiwe vyaramuteye akabonge cyane ku mutima mbese atangarira umukobwa wiwe niho kuca muhamagara ico gihe papa we yari umupasteur mu rusengero niho kuca hamagara umukobwa wiwe aramuhanura aramwibutsa ico yigishijwe kuva akiri umwana niho papa we kuca ataha igice ca mbere kirahera Salima arataha ashika muhira babandanya kumuha yandero mbese bamubwira ati nutahinduka ntuzosubira kandi gusubira muri interna ngo giye kuko turabona yuko vyakwishiye ingeso zawe twari twaguhaye uruntu Salima yararize aratakamira abavyeyi be ati papa ni mundeke ngende mbandanye niga sinzosubira muri interna ni heza hatuma menya kubana n'abandi bana ariko ivy'imico mibi ndabasezerane abavyeyi beza yuko ntazosubira barafukama baramusengera mama arasenga papa arasenga umwana bukeye haize akava kanse gaheze asubira kandi mu kigo kubandanya ivyigwa niho rero igice kabiri kirahera kigira ku musozo Salima ntiyigeze aheba zangeso n'ubundi ariko yagerageza uburyo bwose ashoboye hageze gutaha cyangwa se akama yitwarika ku buryo papa we watigeze kandi kumubona ari mu biterasoni igihe cyose baje kumuraba Salima yaba yabiteguriye akaca yigira wa mukirisu kumbe Salima yaramaze gutibanga kera kumbe n'ubuto bwiwe yaramaze kubwonona ntakiri inkumi ahubwo yabaye uwundi muntu niyo rero Salima ku nshuro igira gatatu asohokanye na wa mugenzi we afise imodoka ababwira ati reka ndabatware ndabereke isi ndabereka aho mutazi mumenye ibibanza vyiza mumenye ibibanza bizimvye mushobora kwicaramo muri abakobwa bagaciro abakobwa bari class ndabereke aho isi ya kino gihe igeze binjira muri wa modoka baragenda kandi ico gihe bari bagiye illegalement ivyo bita illegale mu bantu bize muri interna muca muvyumva ni gutoroka ikigo utahawe uruhusha ukagenda gutembera ata autorisation baguhaye bamaze kugenda wa mukobwa aja kuri volant barashika banwa amayoga bararyoherwa baratamba basubira kandi gutaha muhira batashe muhira wa mukobwa kubera kunanirwa yari yaborewe acagira isanganya amaze gukora isanganya Salima yiretruva ari muri koma umwe ari kuri vola yapfuye n'abandi babiri bapfuye hasigaye Salima n'uwundi umwe nawe nyene ari konfira batelefonye abavyeyi babo bana papa Salima arashikana mu Salima basangwa nabo ku bitaro niho rero Salima mubo bari kumwe bose niwe yashoboye kuba yorokoka ku munota wa nyuma ariko nujye yari yababaye cyane naho yahavuye yitaba Imana Salima akiri muri koma abavyiwe niho bariko bararira bariko baramusengera papa wiwe barindiriye barabica Imana ikora Salima arakorora
arakorora aca ahumura amaso. Abavyeyi biwe bararyoherwa, barambaza ati mwana wanje kuki wabikoze rabahuri. Niho Salima kuca avuga ati papa mbabarira, mama mbabarira kuba ntumviye impanuro zanyu, n'Imana yo mwijuru imbabarire kandi inyakire, ndumva yuko aho ndiko ndaja ntabwo ari heza. Papa niho kuca amwaturisha, aramwitunganisha. Salima asubira nk'amajambo, aratura, aritunganya ku kanyuma. Agiheza kwitunganya, Salima yaciye acikana afise sourire cyangwa se amwenyuye ku minwa yiwe, aba yitavye Imana. Salima wacu aba asezeye isi. Kumvira abagenzi biruta sacrifice zose, bavuga ngo l'obéissance c'est une bénédiction. Kumvira biruta ibitambo. Salima iyo akiza kumvira impanuro z'abavyeyi ntabwo byari kumushikana habi nkaho mwumvise. Inkuru rero nyigisho ukura muri nkuru yacu inyigisho dukura muri nkuru yacu y'uno munsi ni yahe? Mwabana mwe mugerageze kumvira indero nziza abavyeyi banyu babaha, mugerageze kumvira indero Bibiliya ibigisha cyangwa se akaranga muhabwa n'ababibarutse abavyeyi banyu cyangwa se inshuti n'abagenzi babagira inama kugira ngo muzigame ubuto bwanyu, muzigame n'ubuzima bwanyu, mutegure ejo hanyu heza, mbese mutegure n'iherezo ryiza. Bagenzi, kuri no si turarengana, nta muzamu w'ino si buraca bugacana ayandi. Nico gituma novuga nti twamwe twiteguye ko tazi umunsi n'isaha no vyibwira jewe nkabwira n'abariko barakurikirana Royal TV aho mwerere hose, harimo abafana b'inkuru nyigisho aho muri hose. Nagomba kubwira ko ndabakunda nka Bella Shaka, munzegura na benshi bakanda musati twakunda inkuru zawe nyigisho. Hari n'abandi bavuga ati izo nkuru mugenda mugahimbahimba, ego nubwo twozihimbahimba, igikuru nuko ukuramo leçon morale, inyigisho, cyangwa se nubwo kumva yuko wewe ntacyo bikubwiye, hariho uwundi muntu bigira icyo bimwunguye akamenya ati kumbe nari nkwiye kumvira umuvyeyi. Ushobora kuba uri umwana, umuvyeyi wakubwiye ikintu cyose ukamugarariza. Ushobora kuba uri muri adolescence ni imyaka mibi, umuvyeyi aravuga nawe ukavuga, yaguhanura nawe ukavuga ivy'iwawe. Ndagusavye wikire kuri Salima. Ubuto burahenda kandi ubuto ntibisigura ko bizana ubutore, ahubwo iyo ubuzigamye ubuto n'ubutore biragukurikira. Yari Bella Shaka rero kuri micro, nawe ushobora kubukuyemo leçon morale cyangwa se inyigisho, byandike muri commentaire nuko. Ushaka kuba umwana warabaye ikigaba, c'est pas trop tard, ntabwo uracirirwa kuba kwigarura na kare kugwa si bibi, ikibi ni kugwa ukagumayo. Inyuma ya kamera rero ni Only King, turi kumwe agerageza kubikora neza mu kazi kiwe, eka ntahengeshanya. Royal TV yaramuhezagijwe, turabakunda cyane, naho bitaha mu yindi nkuru. Ciao ciao. Inkuru nyigisho, inkuru nyigisho, inkuru nyigisho.